Eduardo Toro, aquí estamos. ¿Dónde estamos llegando, Eduardo? A la famosa cascada, la Coca-Cola. Ajá, aquí estamos. Miren eso. Y Álvaro, ahí está, ahí va Álvaro. Ellos son nuestros guías y bueno, y el amigo de Toro también. Bueno, mi hermano, mire, ya estamos llegando a la Coca-Cola. A la Coca-Cola, ajá. Bueno, aquí estamos, señores. A todos los que quieran venir a la Coca-Cola, la Azulita, Andrés Bello, el sector de Olinda 2, bienvenido. Aquí los recibimos en la posada El Sol Naciente. Así mismo es. Y queda cerquita, ¿verdad? De paso. Con guía y todo, con su guiatura. Con su guiatura y con estos muchachos que van a lanzar los de Y ahí va mi hermano, ¿ves? Recuerden que somos Reddy y César, hermanos viajeros. Suscríbanse al canal que es completamente gratis. Y denle a la campanita para que puedan ver todas las notificaciones cada vez que subamos un nuevo video. Y así ustedes nos estarán apoyando para que nosotros podamos seguir creando más contenido para ustedes y mostrándoles nuevas rutas de senderismo y lo hermoso que es nuestro país, Venezuela y Mérida. Bueno, mi viejo, ahora, bienvenido a la cascada, la Coca-Cola, municipio Andrés Bello, Mérida, Venezuela, vea. Bienvenido a este oasis. Wow, disfruten algo espectacular, lo que nos dio Dios. Wow, impresionante, ¿no? Llegamos a la famosa Coca-Cola que le hemos visto por ahí. ¿Qué les parece? ¿Qué tal? ¿Cómo le parece mi municipio, mi país? Hermoso. Es parte de nosotros, único. Venezuela. Bienvenido a la Azulita. Aquí estamos, hermano. ¿Qué te parece? Si quieres dejan los cascos wow. aquí. Por todos lados, ¿eh? ¿Listo? ¿Listo? Aquí hay otro. No, voy a darle primero parado para ver. Y en la otra, sí, en la otra. Para ver dónde está la caída. ¿Dónde estamos? La Coca-Cola. Saluda a la cámara. Estamos en la Coca-Cola. Aquí estamos. Estamos en la Coca-Cola. Ahí voy. Está bien frío esta Coca-Cola. Ajá, ahora cómo me lanzo. Pero hay una piedra ahí que está bañador. Voy. ¿Lo grabo o se la doy? Sí, aquí sí. Sí. Allá donde están ellos sí. Pero sí, si vas a lanzar de frente, tiras así. La mano hacia el frente. Listo. Yo me tiro la mano de frente y ya.
No, yo me he tirado de frente. O salto con la cámara, grabo, salgo y lo espero que salte y meto la cámara. Solo una Pepe Sol. Así que este es bueno. Sí, pero igual sigue siendo bueno. Vamos a salir aquí. Tienen que venir a disfrutar de la cacada, la Coca-Cola. La pata de ese marico sale. El día sí. Qué grande. Terminamos este recorrido espectacular. ¿En dónde, hermano? En la cascada La Coca-Cola, ¿Y queda en dónde? en Mérida, Venezuela. En La Zulita. La Zulita. Escuchen, La Zulita, el municipio Andrés Bello. Gracias a quien, hermano, que nos trajo para A acá. River Station y a Toro Aventura. Gracias a ellos hicimos esta aventura espectacular, lleno de naturaleza, full adrenalina para no hacer otra cosa. Recuerden que somos Ready César, hermano viajero. Denle a la campanita, suscríbase que es gratis, para que ustedes vean en qué parte de Venezuela o Sudamérica vamos a estar. Gracias, Así se les mismo quiere. es. Chao. Chao.